88 yaşına keldim, lâkin iç ümüt etmedim, men horeograf olurım dep, oyunnen oğraşırım dep. Bu künlerni qartırlap, ayatımnı ikâyesin aytma isteyim. Men anam Asanov Zeynep aqayğa erte çıqtı Bağsarayğa. Çoqtan olmaz men peyda oldım ortalıqqa, lâkin olar uzlaşamay ayırıştılar. O sebebinen men kene de Aqmeçitke qaytıp keldim. Meni balalığım Aqmeçitte bitamlarda ötip ketti. Kiçkene evçiklerde beş-altı qoranda anda yaşay edik, biz de olarnen beraber anda yaşay edik. Bu buğanı iritmek içün padişa eñ usta, eñ usta demirci qartnı çağıra da, oña öyle şey dey. Baq, 40 kün müddet, eger onı iritmeseñ, başıñ celât etilir. Yür, balam. Menim anam urba tükânında direktor olıp çalışa edi. O sebepnen beraber Erecepovanen anam tanış olalar, dost olalar. Olar ekisi eki birde bir bitamarğa kele ediler. Endi zevq aşa ediler, yırlay ediler. Kim kele? Zeynep. Oy, sıra-sıra cezveler, qaynarda qaynarlar, Sıra-sıra cezveler, qaynarda qaynarlar, Alimeniñ qaşları oynarda oynarlar, Alimeniñ qaşları oynarda oynarlar, Of! Yandım aman, yandım aman, yandım Alimege maşalla. Yandım aman, yandım aman, yandım Alimege maşalla. Erecepova bek şaqaca edi. Ya toqta, ya Ali qayda? Anda oynay. Qana çağırçı. Ali, kel oğlanım. Oqlavı da alıp kelçi. E, sen de. Alla, alla, Sabriye. Ay. Öyle turıp, bir-eki kere keldiler olar. Kene de şu oqlavnı çıqarıp başladılar. Maşalla! Ay, oğlanım! Ma balaçığım, maşalla! Men oynatalar, men añladım meseleni, olar külümsirep başladılar. Oynağan vaqtında olar yırlap başladılar amma, qolqlavını köterip atıp çıqıp kettim, oynamacam dep açuvlanıp kettim. Mektepte men çalt edim, qaşan edim, balalığım öyle ötip ketti. 41 senesi pek çoq areketler başladı, cenk başlandı, ebet, halqlar evakuatsiya ediler, bir şeyler, men anam da qorqqandan Özenbaş köyüne ap ketti meni, anda yaşadıq, anda bizim tamırlar yaşay edi. Biraz vaqıttan soñ büyük laflar ketti, Ğavrden endi lemsiyer keler dep, bizim köy tarafqa. Er kes qaçıp ketti dağğa, men qaldım. Şeer balası dep qopayıp qaldım. Bir on-on beş daqqadan soñ matros, palutorkanen matroslar keldiler köyge, tamam bizni qapınıñ yanında toqtadılar. Soradılar, Lemsiyer barmı mında, yoqmı dep, men nikogo net dedim. Znayete, malçik, gde-to est u vas što-nibud dedi. Dedim, pojaluysta, qartop tolu dep ayttım ambarda. Aşap toyğan soñ, maşinadan bir boçka tüşürdiler bizni azbarğa ve ketip, o yaqta maşinanı avdarıp qaçıp kettiler dağğa. Biraz vaqıtten soñ halqlar toplaşıp başladılar. O zaman menim emcem, baba soyundan. Ne ya bu dep sorasa, men de haberim yoq dedim, baqıñız ne olğanın. Boçkanı açıp qapağın şaştılar, anda salı bar eken, vay pis şey dep çekildiler kenarğa, men dedim boçkanı qapatıñız, ne olsa olsun. Biraz vaqıt keçken soñ açlıq başladı, aşlar eksildi, anam o şeylerni bilip, Barıp bitamnen qartbabamnı baqmaq kerek dep meni yolğa yolladı Aqmeçitke. Çarıqlarımnı kiyip yolğa çıqtım. Tatar Osman, Ğavr, andan soñ Pıçqığa, bayırdan yaqın yoldan ötip kettim, Bağsaray tarafqa kettim. Aqşamğa men Bağsarayğa kelip tüştim, bir gece yuqladım, ekinci künü saba tañda ketip Aqmeçke yol aldım, anda da saat beşlerde men kelip tüştim bitamlarğa. Ebet, men Aqmeçke boş barğanım yoq, çantam içinde bir-eki kilo salı bar edi. Men bilem, soñ bazarda O salanı deñiştirmek mümkün boğdayğa. Bazarğa barğan soñ men bir sala berdim ruslarğa, olar sala seve, maña boğday berdiler. O boğdaynı yüklenip bitamlarğa ketirdim, yarısını olarğa qaldırdım, yarısını özüme yükledim. Çantam bar edi meni, amma omzuma pek yaman cipler kirdi, zornen men kelip Bağsarayğa tüştim. Bağsarayda. Keyde bir gece yattım, ekinci künü saba tañda turıp, Bıçqı, Aygül, Tatar Osman, Ğavr taraftan tap gece sekizlerde kelip tüştim Özenbaşqa, o yüknen beraber. Böyle turıp anam pek quvandı men boğday ketirgenim, lâkin ekinci kününe bayağı laflar ketti, key dep kommunistlerniñ, bolşeviklerniñ atacaqlar köyde dep. Öyle laf ketti. Anam da kommunist edi o zaman. Dedi, oğlum, yavaş-yavaş qaçtayıq, qaçqan edi. Ekinci künü Bağçasaraydan saba erte turıp, anam bilen ekimiz yavaş-yavaş-yavaş kelip tüştik Aqmeçitke. Men o zaman 15 yaşında oğlan edim. Bir künden bir kün Bir künden bir kün baqam, lemse kete yolda. Aylanıp sol tarafqa baqa, oñ taraf, saqınıp bir şeyler baqa. Men añladım meseleni, o bir şey satmağa istey. Guten Tag. Western wenn kaufen? Aussteigen. Ich kann kaufen. Ana ondan soñ men aldım o saatnı, bardım bazarğa, sattım, bir parça aqça qazandım, marka berdiler maña. O köpüsini özüne aldım, maña da o bir parça marka berdi. Şöyle etip men biznes deseñ olacaq, alış-veriş olıp yapıp başladım. Bir parça aqça peyda oldı mende. Men teatrde, bizde Teatr imeni Gorkogo dey ediler, anda ve bir kün, on kün kete edi spektakl rusça, on kün tatarca. Episine bara edim men. Amma soñunda meni kontrolörlar, artistler tanıp başladılar, men olarğa bir kesek şey aytqan şeylerini, sımarlağan şeylerini ketire edim. Pirojnıy, pirojki ne olsa taşıp yüre edim. Öyle turıp men bek yaman yaqınlaştım teatrge i teatrlerniñ bütün spektakllerini köre edim. Ya ne içün yoq oldı, ana? Altay topraqlarından tap Azaq deñizinece at sürgen yurtuñ bar edi seniñ, balam. Qışlavdan yaylağa köçse, at tarpanlarnıñ tuyaqları astında qalıp ketmeyik dep, başqa uluslar çetke çekilgenler. Halqımıznıñ dergâhı keñ, qudretiniñ sıñırı yoq. Öyle turıp biz okkupatsiyada eki yıldan ziyade olduq, ağır vaqıtlar edi. Ne de olsa onı biz qıynalıp em aşsız, suvsuz dayandıq bu işke. Soñ başlandı, bizimkileri keldiler 44 senesi, quvandıq, bizimkileri keldi dep bek quvandıq. Demek, birinci tanknı men rastkeldim Trenöv soqağında, anda men kördim o birinci tanknı. Soñ aqşamları o da endi asker tolıp qaldı, yaşayış başqa olıp başladı. 44 senesi, demek, gece keldi bizge bir ofitser, eki soldat, ükümet qararını çıqardılar, Vam bolşe dayom pyatnadtsat minut, sobiraytes, vas vıslüt. Drugiy strany dep ayttılar. Biz şaşmadıq, men çuvalğa tek un qoyayım desem, aqılıma tüşti, çurtlarnı nas yolda, yolda alıp barğan allemseler, dedim, bizge un ne kerek, bizni de atma, alıp ketecekler dep, episini köterip attım, bir şey cıştırğanım yoq. Anam da, bidam da birev bir şey alğan yoq, rıqma-rıq vagonlarğa yüklediler. Vagonlarda on beş künüm, 18 künüm biz yol boyu açlıq çekip, susuzlıq pek çekişip kelip Şarıqanğa tüştik. Keldi bir dane uzbek, esli-başlı, mına bu evde yaşacasız dedi, kibitkadayın bir şey, men ahırım ondan yahşı edi, ne qapısı, ne pencesi, yahşı turıp men ağladım. Biraz vaqıt ketken soñ Endi alışasıñ yaşayışqa, böyle yaşayışqa yapacasıñ, mecbursıñ. Bir kün oğlan meni Zalik, kompozitor bizde Yaya Şerfedinov bar edi, onıñ oğlunı men yahşı bile edim, ekimiz dost tayın bir şey edik. Zalik kelip çağırdı, Çinabadqa kelmek kereksiñ, dedi. Ne zaman desem, ana bugün dedi. Meni alıp ketti, mende ne ayaqqap, ne bir şey yoq edi. Klubqa barıp tüştik. Selâm aleykum. Nasıl oyunlar bilesiñ? Köster maña. Qoşuldım balet truppasına, Uyğur teatrı edi. Uyğur teatrında Lâlâ han, Arşın Mağalan, Tair Zuhra dep spektakllerge men oyunğa kirsettiler meni. Ana şöyle etip men, meni bek begenip, men oyunlar, teatrde çeşit türlü spektakllerde oynadım. Birinci tögerek yapqanda menim aqranlarım bar edi, qızlar, yaşlar. Posledniy raz. Kovırâloçku. Yahşı. Da, da. Vse, molodets. Ya saa sıcaq olmadımı? Çıqarsa bucağını. Yo, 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 mana böyle yahşı. Repetitsiya okonçena. Amma bir fuqarelikke mende bir dane bıcaq bar edi, tübünde de cırtıq mayka bar edi, üstünde de bir eski bir şarf sarıp sala edim, öyle ettirip men ders bere edim. Şeerlerde, köylerde, rayonlarda biz kontsertler bere edik. İlk büyük kontsert Taşkentte oldı. Anda kettik, yahşı programma köstergen içün. Maña birinci sefer diplom berdiler. O diplomğa men pek quvandım. Quvanğandan ğayrı asıp saldım evde, oğa baqa-baqa toymadım. Lâkin şu horeografiya menim esas zenatım olacağın şübelendim. Soñ pek köp tüşündim, nasıl zenaat olacağın bilmedim. Çeşit türlü işlerge kirdim, modelçik oldım zavodda, masterskoyda sapojnik oldım, şoför oldım. Ahır-soñu demiryol medeniyet sarayında men reber olıp çalıştım. Amma künlerden bir kün bizim medeniyet sarayımızğa Moskvadan Belâkov Valentin Vasilyeviç degen kişi keldi. Pek bilgili adam, men onnen çalıştım. Aynı Belâkovnıñ yardımınen men Moskvağa oqumağa çoq bardım, horeograf diplomını aldım. Menim şahsiy ayatımda da deñişikler oldı. Azbarımızda oturğan Meva hanımğa sevda oldım. Vay qızlar, qomşu maallede bir oğlan bar, uzun boylu, qara qaşları, közleri. Bir baqsañ, tap yüregim oynay. Bilesiz, balalar, yañı ziz çıqtı. Yoq, yoq. Balaban küçüklernen. Balaban. A, bu maşna, bilem, bilem. Sesi. Ey, aqça men alardım, amma aqça yoq cebimde. Sabır. Sabır, balalar, ey, sabır. Ali, kogda maşina kupiş? В театр устроюсь работать, денег заработаю и куплю. Это не скоро будет. A, aytma, aytma. Ey, Meva, yırla! Yoq, qızım. Meva, yırla! Yoq, yoq, yoq. Meva, yırla! Sallasana, sallasana yavlığını, Bir mektüpnen bildirsene sağlığını. Sallasana, sallasana yavlığını, Bir mektüpnen bildirsene sağlığını. Bu saña. Bir dalda eki kiraz, Biri yal, biri beyaz. Sallasana, sallasana yavlığını, Bir mektüpnen bildirsene sağlığını. Meva, qızım, bek dülber yırlaysıñ, amma anañ çağıra, işleriñ bar. Endi balalarımız oldı, bir qızımız, oğlan oldı. Ansambl devam etti. Çeşit türlü programma yaptıq, çeşit türlü kontsertler berip yurdik. Çoqusı müim programmalarnı men azırlay edim, lâkin meni çette qaldıra ediler. Bu ters işler maña bek tesir ete edi. Mende Odessada yaşağan dayım bar edi, Amet dayım. O meni çağırdı özüne. Men 67 senesi Odessağa köçip kettim. Anda başladım çalışmağa. Odessada men çoq yerlerge çalıştım. Meni özüm istep barmay edim, meni çağıra ediler, begene ediler menim çalışqanım. Öyle ettirip bek yaman itibarlı adam olıp başladım. Ne qadar menim işim yahşı olsa da Odessada, amma meni Vatanım çağıra edi özüne. Men bek yaman aveslene edim. Köçip kelmege Qırımğa, lâkin zor mesele edi. Mektüpler yaza edim obkom partiyağa, bir dane degil, beş-on dane mektüp yaza edim, er yıl yaza edim, men köçmege isteyim Qırımğa dep, lâkin obşih osnovaniyah будет можете propisatsâ dep cevabı qaytarıp bere ediler. Öyle turıp, bir şey olğanı yoq. Ahır soñu, 89 senesi, oğlum ebasınen beraber biz eşittik, anda propiska bar dep, keldik maşinanen Simferopolge. Özümizniñ eski evge barıp baqsaq, pek yaman yaramay alda edi. Em sınçıq endi biz Odessada yahşı yerde yaşağanımız içün daa bir parça aradıq, kelip taptıq mına mında oturğan sınçıq yerimiz. Oğlum usta, böyle evler yapmağa özü em plotnik, em stoler, men de yardım ettim. Öyle etip yavaş-yavaş özümizniñ, aytayım, oşa bizim qırımtatar evine oşatıp, böyle Ev qurdıq. Mına ale daa mında yaşaymız, yavaş-yavaş ale daa quramız evni. Qurucılıq meselesi bizde yavaş-yavaş kete edi. Kakuranen körüştik. Men Kakuranı bek yahşı bilmeyim, babasını bile edim, lâkin o meni tanıy eken. Demek, körüşip laf ettik. Bir qararğa keldik, özümizniñ ansambl tizmege. Server muzıka taqımınen, men oyunnen oğraşa edim. Öyle etip bizde ansambl tizildi, başladıq programmalar yapmağa. Birinci kontsertni biz tap Özenbaş tarafta bardıq, anda bir toplaşuv bar edi, anda bardıq. O zaman biznen beraber Efsane ansambli de bar edi, ana eki ansambl biz anda kontsertler berdik. Adamlar bek begendi, em bek çoq adamlar bar edi, cürmeye, yolda cürmeye yer yoq edi. Biz avtobusten barıp tüşkencek eki saat ottıq, çünki adam tolu edi yollar. Ansamblde bizde bir 40 kişi bar edi. Ana o kontsertten soñ dellâl qıçırıldı, ep yerde Qırım halqı duydı, bizde ansambl olğan. Yavaş-yavaş o ansambl büyüp başladı. O ansamblni biriniñ adını qoydıq Fidanlar, ekinci ansamblni men köp tüşündim, adını Uçan su qoydım, çünki suv ömürlik aqa. Bizde öyle ettirip tüşündim men, bizde ansamblde ömürlik aqıp tursın, kontsert berip cürsün dep öyle ettirip tüşündim. Bizni çeşit yerlerge çağırıp başladılar, Qırım köylerine, Qırım şeerlerine, ondan da ğayrı bizge halqara festivallerine, çet memleketlerge çağırıp başladılar. Yavaş-yavaş ansambl uçansı o seberde, o seberde ali bir kün 25 yıldan berli çalışamız. Ansambl populâr olğan soñ, çet memleketlerge biz barıp başladıq. Bu yaqtan başlasaq, Moldaviya, Makedoniya, Bessarabiya, Poloniya, Türkiye, Kiprge bardıq. Ep, ep yerde türkler şeerlerinde ep yerde oldıq. Fidanlar ansambli çalıştı Pionerler medeniyet sarayında. Uçan suv çalıştı KİPUda. Endi şimdi KİPUda em Fidanlar, em Uçan suv episi bir yerde. Men ders berem, anda bir yüz kişi bar oyuncılar, bir sekiz-doquz kişi çalğı taqım bar, yırcılar bar bir şey tane. Ne de ki, episi öyle toplaşıp biz kontsertler beremiz, soñçıqta azırlıq köremiz yañı programmaya. Ansamblniñ büyükleri ötip kettiler başqa yerge, demek öyle ettirip dağılıp kettiler. Lâkin kerek vaqtında men olarnıñ episini toplayım, kerek olsa, kontsert beremiz. Olar ebet yahşı oynay, bizim yaşlarğa baqıp, yaşlar olarğa baqıp, demek, olar da yavaş-yavaş köterile, tatlar baqap. 25 yıl arasında çoq suvlar aqıp ketti. Bizim ansamblde eki bir deñişli, ebet, maña kelgen kişiler ansamblde bir kereden ketmeyler, olar beş-on yıl Qatnaylar. Lâkin vaqtı kele, biri üylene, biri oqumağa kire, biri bir şeyge çalışmağa kirer, başqa yerlerge, ebet, yavaş-yavaş eksile. Lâkin aşadan kene de yaş balaçıqlar köterilip-köterilip, men olarnı deñiştirem, uçasığa avuştıram. Öyle ettirip ansambl yaşay. Ansambl bugünde-bugün oynay. Men bek sevem özüm zenatım. Men olarğa mına bir kesek kitaplar oquyım, masallar olsun, bir şey olsun, efsaneler oqup baqıp, yañı kompozitsiya tırışam yapmağa. Ana o sebepnen maña balalar bek köp qatnaylar. Çünki mende ebet klassikanı bilemiz biz, çoban olsun, ağıra olsun, qaytarma olsun, yalıq olsun, olar bizni klassik programmamızda olar bizde iç eksilmey. Lâkin başqa memleketlerniñ oyunlarını, yırlarını biz mecburmız köstermege, em yapamız öyle şeylerni. Ansamblimiz bugünden bugün bek yahşı yaşay, men de bek quvanam çaresini tapqanım.